MP Horensing Bey ningkan pho MP chodet ta Tarapung arat aphan chujeng bajir ta kerap pali damde pinlang. Sonsi Nilip constituency keparlo Tarapung arat atum tovar kave pen kesung nonpu ta jok un-e pinlang. Lasi pinpur dam me kedamtang MAC kilik ahut batai hini aphong ta MAC Pabitra Rongpi aphan pahailo. Lapen det ta MP kilik ahut ta MP Horensing Bey aphan ta pahailo. Sitame Tarapung arat kedam kevang tovar kave akesung nonpu ta pajok thekthe pinlang. Lasi isi Tarapung arat pen ningduk chepaklang ke, kedamtang MP Horensing Bey Tarapung arat athengno lamchak kachipi tekang ke Tarapung pen Panjan Poisa Ingti arong an atovar ke chiklo jonthom angbong patangdetji pusi rat athengno chechak tekanglo. Ta, chiklo jonthom throksi angbong ke nangpaha Panjan pen Tarapung ajak tame gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote, hala. Sitame monit atum amek kejang ahut amang keheman along ketheklong asonsi adap kethur ke chetheklongledet asonsi pamandetlo. Lapen ke MAC Pabitra Rongpi sitame MAC batai hini aphong MAC kilik ahut Tarapung arat athengno lamchak kachipi ke neli jongsi MAC kilik ahut kehailo li pute Tarapung arat kedam kevang tovar kave pen kesung apot lasi Tarapung atovar si klem paprangpo pusi lamchak chipilo. Sitame nonke Tarapung arat aphan akele kepachobai ta lethu ongchetlo. Chobai ak angdet pusi rat atum asan chom san chom chethan sailo. Lapen ke nonke Tarapung arat atum ke non MP kilik nangkele thulepo. Lasi non abang ke Tarapung arat chingrumsi chingvai pen sorkar kimi anatsi kachethevardunji tahai puta pherangke athengno ningjepon. Lapen ke MP Horensing Bey lapen MAC Pabitra Rongpi aphan ke kepahai ta abatai batailo, lasi kamatha abang ke rat atum parsik chet nangkokpo puta ningjepon. Lasi Karbi Anglong arat atum ta Tarapung arat aphan nangmathadun chettha. Athema kepachobai ma ahok mate kachechak alam kachepapleng ma chepaplengple ma ke Tarapung vangra nanglangtha puta rat atum ningjepon. Tangte MP Horensing Bey Tarapung arat aphan kachechak tekang tovar pen kedanglok ason ason kachingthur amo nangpalepo pu kaningje tekang alamthe pen le arjupon sinang. Ta, chiklo jonthom throksi angbong ke nangpaha Panjan pen Tarapung ajak tame gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote, hala, chiklo jonthom throksi angbong ke nangpaha Panjan pen Tarapung ajak tame gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote, hala. Lake kol neli ning chethe pupu ne, athe rat hoi pen pinang apot rat hoi aning kachethe koson ma, lake nelitum chingki chethan chingvai sarti ke nelitum si ajabab nangpithe. MP Horensing Bey kedamtang ko-an ne la tovar aphan, la kadokave kachechak tekang, lapen dak ason ason kachechak tekang la ante kopine ison bak kepleng dolo ma? Tarapung arat aphan. Itum vote pidet pahaidet pen ke Horensing Bey kachechak kang ke Panjan to Tarapung atovar chechaklo isi. Lapen ason ason ta development kachechak do. Sita nelitum along ke MP abang ke isi na, facility ti ta nangpaplengple la. Ante la Nilip MAC Pobitro Rongpi Tarapung along pine ison sonni lapuson ako nangtum aphan kipi dolo mante. Pobitro Rongpi ta ningkan kep nangkepleng thupo sita la pine hemso, pine, Kurunane Orunodoi tangho, kurunane lason, job card tangho, lahai ason si nangpilong he, sita main main akam kethe ke nangpipe la. Oh, si chethan si po. La tovar pine keklem aphan ta nangpipedetlo di. Oh, tovar aphan ta nangpipe la. Ave. Atum labangso aputhak ko-an ningduklo? Ningduklo rat atum. Ako alang homosti binonglo nelitum Tarapung arlo ke, Nilip homosti lo. Seta alangli iphong ba Tarapung vangra chingki chethan longsar ta. Ini ani ta beta. Chevang nangji apotlo. Itum ta kechopahailo. Bangso abang nangtum ningduklo. Oh, labang ke ningduk ato ba rat atum ta.